Junta, building better Africa. Tikulandireni ku programu ya MBC Exclusive. Mu programu imene lero tikhale tikucheza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Right Honorable Jane Mayemu Ansah, SCJA retired. Muli ndine Kumbukani Phiri. Tikulandireni Your Honor programu imene. Ziko makwandi. Takupezani kuno kumangochi komwe kukuchitikira msonkhano wa nduna za boma. Cholinga chenicheni cha msonkhano umenewu ndi chani? Cholinga chenicheni cha msonkhano umenewu chikupezeka pa mutu wa msonkhano. Mutu wa msonkhano ndionena kuti tikwaniritse malonjezo amene tidapanga malonjezo nthawi ya kampeni. Tsopano kampeni inapita, nthawi ino ndi yokwaniritsa zomwe tidalonjezazo. Ndiye taonatu kuti nduna zonse zili pano makamaka mfundo zimene mukulimbikitsa popititsa patsogolo malonjezo amene munapereka, mukulimbikitsa mfundo zanji? Mfundo zomwe tikulimbikitsa, choyamba tikuti tiyang'ane kumene tikuchokera. Kachiwiri tiyang'ane pamene tili. Kachitatu tiyang'ane kumene tikulowera. Koma ifeyo kuti tiyang'ane kumene tikulowera, palinso anzathu amene abwera kudzagawana ndi ife zomwe iwo anachita m'mayiko awo. Ndiye tikuphunzitsidwa kudzera zochitika zimene anadutsamo kale. Kunena kuti ngati kabineti ndimene makhala yotsogolera potsogozedwa ndi president a dziko lino, kunena kuti zinthu ziyende bwino. Chinakomera president kuti tikhale ndi nthawi imene yakulingalira, chifukwa chakuti iwa president adayika chikhulupiriro chawo mwa onse mu kabineti. Alibenso kabineti ina ndi yomweyi. Ndiye ife tiyenera kuchita monga kunena kuti tithandizire kuti zonse zimene zili pa mtima pawo zochitira ubwino dziko lino zikwaniritsidwe, koma ziyamba ndi ife. Nde Your Honor, taonatu boma lakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana lofuna kuti chuma cha dziko lino chisungike. Ndi mfundo ziti zimene zikutuluka ku msonkhano umene zimene zithandizire kuti chuma cha dziko lino chisawonongekenso? Inde boma lakhazikitsa ndipo likupitirizabe kukhazikitsa ndondomeko zoonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chisawonongeke. Ndiye kunena kuti chuma cha dziko lino chisawonongeke, ife amukabineti titengepo mbali kutsogola kuchita zinthu poyera, zonena kuti palibe zinthu zobisika, komanso tikhale ndi ndime kunena kuti tikachokera yapa ndifika apa, ndikachoka apa ndifika apa. Koma ndime zimene zikhale zoti tikugawana, anthu adziwe kuti kodi tikupita kuti. Komanso tigwiritsenso njira za makono monga za intaneti. Tikudziwa kuti masiku ano anthu amakhala pa mamiting ya Zoom, kaya pamakhala mamiting apa WhatsApp. Titenge njira za makono zimenezi kuti tigwiritse ntchito, chifukwa tikagwiritsa ntchito njira za makono zimenezi zitithandizira kunena kuti ngati pali ma ghost workers, njira zimenezi zitha kuchotsa ma ghost workers. Ngati pali mchitidwe wa ziphuphu ndi wa corruption, zinthu zimenezi zimatithandizira kuti pali zina zake zoti ntchito zonena kuti titha kupanga, koma zina zitengera mashini ndi zina zotere kuti zikwaniritsidwe. Ndi nthawi zina tikachotsapo anthu ndikugwiritsira njira za makono, tikaona kunena kuti ntchito titha kugwira ntchito mothamanga, komanso chilungamo chidzioneka. Ndiyetu dziko la Malawi limadziwika kwambiri ndi kukhala ndi ndondomeko zabwino, mapolisi zabwino, koma mwina tikapita pansi sizimaoneka kuti ndondomeko zikugwira ntchito. Muonetsetsa bwanji kuboma kunena kuti zimene zikukambidwa ku msonkhano ngati umenewu kubomako zioneke kuti zifikirenso mtundu wa Malawi? Zimene mwanena zodi ndizoona kuti pamakhala ndondomeko.
tikufunitsitsa kuti ndondomeko zizangokhala m'mapepala mokha, koma ndondomeko zichitidwe. Ndi oyamba kuchita ndife aku kabineti. Pochita ndondomeko zimene zizi nchifukwa chake ndionera kuti tikhala ndi ma goals, kunena kuti pano ndipanga ichi kuchokera yapa kufika apa. Ndiye padzikhalanso kupereka maripoti, kunena kuti muja tikudziwira president athu ananena kuti amafuna kuti adzilandira maripoti kuti adziwe kunena kuti kodi zikuyenda bwanji. Tikamapereka maripoti aja tidzinena kuti tinali apa mwezi uno ndachita chakuti. Komanso ndondomeko zimene zizi zimaonetsetsa kunena kuti zina zosakhala bwino, mchitidwe osakhala bwino, kuchedwetsa zinthu kapena waziphuphu uchepe komanso utheretu. Nje posachedwa patinaona kuti mtsogoleri wa dziko lino anapereka mphamvu ku ofesi kwanu yokuti mudziyang'anira nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pakadali pano ku ofesi kwanu mwakonza zotani? Tikudziwa kuti kuli nkhani ya njala, komanso pano talowa nyengo ya mvula yomwe imakhalanso ndi ngozi zosiyanasiyana. Ku ofesi kwanu mwakonza ndondomeko zotani kuonetsetsa kuti Amalawi akhale otetezeka nthawi imeneyi, komanso kuti akhale ndi chakudya chokwanira? Amene anandipatsa udindo umenewu ananena kuti ndiyang'anire za ngozi zogwa mwadzidzidzi, komanso sangoti ngozi zogwa mwadzidzidzi, komanso kuona njira zokonzekera kunena kuti zinthu zimenezi zisatigwerenso dzakadzikubweradza. Ndiye kukonzekera kwathu ndikonena kuti pali chimanga chimene chinagulidwa, ndipo chimanga chimenechi chinayamba kale kugawidwa kwa anthu amene ali ovutikitsitsa. Ku chigawo chakumwera zidayambika kale, tinayamba ndi kuneno. Ku chigawo chakuno cha Western Region tinagawakonso, tinachita launch pa chigawo chapakati komanso chigawo chakumpoto. Ndiye ntchito imeneyi kuyenda bwino, komanso pali zovuta zina zimene zabwera malingana ndi mphepo ndi mvula zakhudza madera angapo. Tathamanga kumeneko kuwapatsa zowayenereza kunena kuti zathandize. Ndikati zowayenereza nanga anthu manyumba mwina anagwa, timathandiza kuwaonetsetsa kuti akukhala m'malo ali ndi pogona, komanso ali ndi chakudya, ali ndi zinthu zina ndi zina zowathangatira kunena kuti akhale ndi moyo wabwino. Ndi izizi zikupitirira. Posachedwa patinaona munapita dziko la Angola komwe munakayimira dziko lino pa msonkhano wa AU. Ndipo munafotokozapo nena kuti dziko la Malawi tsopano ndilokonzeka kuti anthu amayiko ena, makampani aku mayiko akunja akhoza kumazakhazikitsa makampani awo mdziko muno. Mwina mutangotambasula kuti mumatanthauza chani? Chimene ndimatanthauza ndi chakuti ku dziko la Malawi kuno ndi dziko la mtendere. Kunena kuti anthu akumayiko kwakunja abwere adzapange malonda, apanga malonda chifukwa choti kuli mtendere. Komanso tikukhazikitsa ndondomeko zoona kuti amene akubwerawo asavutike kudikira nthawi yayitali kulandira malaisensi. Komanso popanga nawo negotiate ndiye kuti tionetsetsa kunena kuti ndi win-win situation, chifukwa tikufuna kuti Malawi isamangopanga malonda a zinthu zimene tili nazo, koma tionetsetse kuti zikuyamba zadutsa ku factory zakonzedwa bwinobwino. Chifukwa zikapanga zimenezo ndiye kuti timalandira ndalama zokwanira, kusiyana ndi kungotenga zinthu zosachita process ndikutumiza kunja. Mukuonera program ya MBC Exclusive, ndipo mu program imeneyi lero tikucheza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Right Honorable Justice Dr. Jane Ansah, retired. Tikhale tikubweranso posachedwa apa. Club Junta, building better Africa.
Right honorable timafuna tidziwe kunena kuti mu nthawi ya kampeni boma linalonjeza kunena kuti pali zinthu zingapo zimene boma linalonjeza mwazina ndi nkhani yothana ndi nkhani yakatangale. Tatambasulani pang'ono kunena kuti pali ndondomeko zotani zoonetsetsa kuti katangale ameneyi watha mdziko muno. Inde chimodzi chimene tidanena ndi kuthana ndi katangale. Katangaletu ndinena kuti kanyama koyipa chifukwa kamabwezera mbuyo zinthu zambiri. Ndiye tikufuna kuti anthu a dziko lino apindule achite zinthu mothamanga. Ndiye chifukwa chimene chichi tikuonetsetsa kuti kagwiridwe ka ntchito ka mboma kakhali kosiyana ndi mmene timagwirira. Kunena kuti zina zilizonse zizitsata ndondomeko kunena kuti zinthu zipange mwansanga. Tingonena kuti mwachitsanzo tionetsetse kuti anthu kotengera mapasipoti akuthandizidwa mofulumira. Komanso sikuthandizidwa kokhako kwa anthu, komanso pali ma-ministries ena amene zintchito zawo ndi zobweretsa ndalama ku boma. Ndiye kunena kuti boma, ma-ministries ndi ma-department akagwira ntchito mwachilungamo, ndiye kuti anthu athandizidwa, zinthu zawo azipeza mofulumira. Komanso boma ku ma-ministry amene amabweretsa ndalama kubwera ndalama zimene zithandizira kuyendetsa dziko lino. Timafuna soti mutambasule pa nkhani yonena kuti tikudziwa zonena kuti Malawi alikhulupirire boma zimatengera kuti nthambi za boma zikuyenda motsatira ndondomeko. Timafuna kuti tidziwe kuti pali ndondomeko zotani kuti nthambi za boma zonse zikugwira molingana ndi ndondomeko zomwe zilipo. Choyamba ndichonena kuti mu boma mutu muli ndi ndondomeko ngati malamulo oyendetsera zinthu. Choyamba ndichonena kuti malamulo amene wawa tionetsetsa kuti atsatiridwe, amene timati ngati ma procedure. Ngati munthu akupanga apply kuti apeze china chake pali ndi ndondomeko yake, ndi ndondomeko imeneyo itsatiridwe. Komanso zinthu zisamatenge nthawi yayitali. Zinthu kuti anthu athandizike zimatenga nthawi yayitali chifukwa chonena kuti pamakhala makatangale ena. Ndiye chifukwa chake tikunena kuti padzikhala kuunikira kunena kuti kodi maunduna oboma ntchito yawo akugwira bwanji pa tsiku lina lililonse, sabata ina iliyonse, mwezi uno uliwonse. Ndi chifukwa chake tikutsimikizira zonena kuti tidziwe kunena kuti kodi kupita kutsogolo ntchito itigwira bwanji. Komanso tikamagwira ntchitoyo pali ndondomeko yonena kuti tidzipereka maripoti kunena kuti ine ndagwira ntchito mwakati. Ndiye kuti zimene zizi tiona kunena kuti munthu amene sakugwira ntchito yooneka ndi maso pa nthawi yake, ndiye kuti ndithudi malamulo akaphwanyidwa padzikhala zotsatira zoonetsetsa kuti munthu amene akuphwanya malamuloyo akuyankhapo. Potsirizira pa programu yathu munatsindika ku msonkhano mmene matsegulira msonkhano munanena kuti Malawi kunjaku akuyembekezera kuchokera ku kabineti kuti iwapatse zimene zinanenedwa nthawi ya kampeni. Mwina mungapereke chitsimikizo chotani kwa Malawi pa nkhani imeneyo? Pa nkhani imeneyi chitsimikiziro nchonena kuti mmene tayamba kale kutambasula ndi kukwaniritsa zimene tinanena pa kampeni. Mwachitsanzo tinanena nkhani ya njala, tayamba kale kuthana nayo pogawa chakudya. Komanso zimene zafetereza taonetsetsa kuti tione fetereza. Pali zina zambiri zimene tinapanga promise zimene zayamba kale. Ndiye izi tionetsetsa kuti tikwaniritse chifukwa Amalawi anataya chikhulupiriro mwakayendetsedwe ka zinthu mboma. Ndiye tikufuna kuti chikhulupiriro cha Malawi chibwezeretsedwe kunena kuti zomwe tanena kuti zakhazikitsidwa zichitike.
Ndiyeto pamene tikufika kumapita kwa programu iyi tikudziwa zokuti inu ndi mtumiki wa Mulungu komanso tsopano muli kundale. Anthu amanena kuti zinthu ziwiri sizilumikizana. Inu yomwe mungankhe zotani pa nkhani ngati imeneyi? Anthutu ambiri amanena zimenezi chifukwa anthu amaganiza kuti munthu ali ndi miyoyo iwiri. Chimene ndili m'nyumba mwanga chikhale chomwecho chimene ndili kunja. Chimene ndili kutchalichi ndikhale chomwecho chimene ndili kunja. Chifukwa lamulo lina lililonse la pa dziko lapansi limachokera ku lamulo la Mulungu. Munthu ukaonetsetsa kuti ukuchita chimene Mulungu anati tichite, ndiye kuti iweyo ugwira ntchito yako bwino. Monga mwachitsanzo anati tisabe, ineyo ndili mboma ndisabe. Chifukwa osati chifukwa choti ndikuopa kuti ndipita kujewo. Ineyo choyamba ndimopa Mulungu amene amaona kwina kulikonse kobisika. Ndisaname bodza, ndisaname bodza. Ndi chifukwa chake mukuona kuti mbomamo chimene tinakwaniritsa tinalonjeza chenero kwaniritsidwa. Pokwaniritsidwa apo ndiye kuti sitikunama, sitinangoatenga anthu for granted kuti tipanga mwakuti koma timanena zoona zake ndipo zoonazo zikuchitika. Ndiye munthu ukakhala munthu pa dziko lapansi pano usamakhale ndi makhalidwe awiri osiyana. Tathokoza Right Honorable kuti munali nafe mu program imene ya MBC Exclusive. Zikomo kwambiri. Pamene ponso ndi pa msiziro pa program yathu ya MBC Exclusive. Club Junta, building better Africa.